Mandilithathe ithuba ndibulise, ndibingelele, ndidumelise, ndithi sanibonani. Njengoko sazi okanye ongaziyo masimxelele uba siphakathi singenile kwinyanga yamagugu. It's a heritage month, amagugu nenkcubeko. Yeah, masithi amagugu ubugugu. Yeah, ubugugu, which means ukuzingca. Yeah, nokuba nebhongo, ukuba neqhayiya, nokuzityatha igila ngento ya onayo okanye yakho. So masithi amagugu nenkcubeko, ubunkcubeko mosi sikhombisa okanye busichazela ubuntu okanye isintu sethu, yabona. So masithi amagugu nenkcubeko, which means siyazidla, sizityatha igila, sinebhongo, sineqhayiya ngobuntu bethu. That's why kuthiwa amagugu nenkcubeko. So once wanegugu, ya wanebhongo, waneqhayiya ngesintu sakho, ayikho into eyakuveza uba ungumntu ngaphandle kokuba ubonise ubuntu bakho. Ubuntu bakho ubonisa ngantoni? Ubuntu aphelelanga okanye isintu asiphelelanga xa ungaluthethi okanye ungalipapashi ulwimi lakho lwenkobe, ngoba sithi amagugu nenkcubeko, which means sinegugu, sineqhayiya ngobuntu bethu. So ichaza uba lento ubuntu abuphelelanga, ngoko futhi kuyaqwalela okanye nje kuyahenxa uma ulwimi lakho lwenkobe ungaliphuhlisi okanye ungalithethi. Ubuntu bakho abuphelelanga okanye buyaqwalela. Buqwalela ndawoni? Ngoba masithi amagugu nenkcubeko siphuhlise ekutheni wonke ubani makasazi isintu sakhe uba sibuildwe okanye sakhiwe zeziphi ii-ingredients okanye izakhiwo okanye izithako. Nje uma ungumZulu ngathi izithako mosi. So sithi isintu, ubuntu bethu abuphelelanga uma singaphuhlisi isintu sethu okanye siphuhlise ntoni siphuhlise iculture yethu, isinxibo, yonke lento. So amagugu nenkcubeko.